Баграт Шьынқәба, «Ажәа». Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп. Уахь сызцозар, са сеибыҭоуп, мыц зымҳәаӡо абџьар сыҭоуп. Ажәоуп уи, нас, ажәа хысгоуп, уи илабашьоуп, ахра ҿыскоуп, ихәырбӷьыцуп, игәырдыскоуп, иҭоурыхуп, шьаҭамырӡгоуп. Ажәа хыҵырҭа каҵәароуп, жәҩан иаҵәароуп, имҩа ԥҵәароуп. Ажәеи ашәеи еилаӡароуп, ажәа аныҟам, ашәа нҵәароуп. Ажәа иӡышуа изыҳәа ӡыхьуп, иҵаулоу мшын ихсыӷьуп. Уаарлаҳәыртә еиԥш иара ҷыхьуп, иара гәыхьуп, иара хыхьуп. Ажәа жәҵысуп, гәырӷьаҿҳәашоуп, даҽазныкгьы лаӷырӡышоуп. Ажәа ҭынчроуп, имза шашоуп, ажәа ҳаԥхьа иҟалашоуп. Ажәа амалқәа зегьы ирмалуп. Зны иҳарамуп, зны иҳалалуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп. Зегьы еизызго уи саркьалуп. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп. Уахь сызцозар, са сеибыҭоуп, зегь иреиӷьу абџьар сыҭоуп.